Saludos, buen día. Aquí tenemos la transmisión 4L60 de la Avalanche. Ya estamos empezando a armar. Ya están los coches nuevos, la reparación de la reversa. Aquí ya tenemos el dron de las 3 unidades, el de cuarta. La bomba ya está reparada. Ya tenemos el cuerpo ahora descontaminado y limpio. Y las demás piezas, los ejes, el spray y el planetario. Ya está en cualquier ratito, estamos ensamblando para instalarla a la guagua. Buen día.